Was is denn jetzt des? Machst du schun widder so an feng Schuischmarrn? Nix Schmarrn. Frühjahrsputz mach ich, des siehst doch. Macht des sunst aa koaner sauber in dem Haus? Hey, wie oft hab ich dir jetzt schun gsacht, nimm dir doch a Putzfrau zur Hilfe. Awwer na, des magst du ja net. Weißt du eigentlich schun, was so a Putzfrau heitzudag verlangt? Hä? Un überhaupt is des ganz schön interessant, was ma do beim Zammeraume alles so findt. Was denn zum Beispiel? A Wirtshausrechnung. Vom letzten Sonntag zum Beispiel, wo's du angeblich in der Kirch warst. Letzten Sonntag? Ja, freilich, do war ich ja in der Kirch. Ja, un danach halt noch kurz auf an kleinen Fischschoppen am Stammtisch. Ganz genau, kurz. Wann is denn die Kirch aus, hä? Um 11:15. Un dann möchtst du mir sagen, dass du bis um 11:55 drunge hast. Ja, sag einmal, möchtst mich denn du direkt für bleed verkaufen? Des war jetzt a rhetorische Frage, oder? Vorsicht, gell, Vorsicht. Muss ma denn do jetzt 55 saufen? Mei, wenn ja die Predigt so drucker war. So, wenn die Predigt so drucker war, dann kriegst halt jetzt von mir a saftige Predigt. Ab sofort keine Flaschen mehr an dem Tisch. Nur noch Glaseln. Un unter die Glaseln kemmen Untersetzer. Sunst gibt's überhaupt koa Bier mehr. Hast mich verstanden? Amen. Du, gell, verarschen kann mich ich fei selber. Oh, un? Hast sunst nix mehr gfunden? Warum denn? Was hätt ich denn sunst noch net finden sollen? Mei, ma weiß ja nie, ob net einem irgendwann einmal auf seim Platz aa Geld aus der Taschen gerutscht is. Puh, vergiss es. Alles, was ma beim Putzen findt, darf ma sich behalten. Des war allweil schun so. Un wenn ich dir jetzt doch helfen tät un dich do a wenig ausrust? Ja, tätst du des? Ja, freilich, warum net? Ja, wenn's du meinst. Dann kannst gleich einmal in der Küch anfangen, awwer do gehört fei der Herd aa dazu, gell? Platten abputzen, s Ofererl außerwischen, Dunstabzug entfetten, über die Schrankerl obersaugen. Netter Versuch. Awwer s nächste Mal musst du a bissel mehr als an Zwanziger unters Kissen pappen. Hey! Was denn? Gehört mir, des Geld hab ich gfunden. Ja, awwer es darf ma sich nur behalten, wenn ma's beim Aufraumen findt. Ja, bin ja grad beim Aufraumen. Un zwar bei mir auf der Wohnzimmercouch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.